le alo ma le anganga paia. O le matua wa au filfilia e le nei tae au e whapea. E maua mai le tau tene nome o lona mta upu e lua se fulma le ono. A o lona whai upu e se fulma le tasi. E whapea lona whai tawina. Ia e oli foi I mea le lei umalava. Ua fōa ina mai e Iova lo watua ia te oe. Ma lo a inga, ma lo sa le vi, ma le tangata ese o ia te oe. O le autu o lo whamamawhaina I le nei tai ao, le tusi whaita waso le kale sia me tisi Samoa, e whapea, ia fua I le loto mea sili mo le atua. O le ale ma whai o no autala noa, a wā ua aunga le nei whamoe moe. I le ulua ia so sa o le masina, ua atofaina e le teleo e kalesia, e whai ma masina whai taulanga, po o aso whawhetai I le tua, I lona anga le lei. Ai peitai, ua auwa ai, I to tonu o le tusi whai tau o teu tele nome, ma au mai tauina ai, o lo ta oto ai se au tu whapea, o le tape nanga le atua mo oe mau. E tusa o le tape nanga le atua ia Israelu, ina ia ulu fale kanana, e whape na foi lona tapena ina, o lana whanau ke usiano, ina ia ulu fale I le langi, ua umao na ia saunia. Pai mai se whamtalanga, o le fina wina e le mātua o le soifua, o ona alo ma whanau, e tasi lona whamoe moe, ina ia ola fia, ma ola manuia. E afu ai lana o inga, e lana sasa, o lana whaatonu, o lana tausi, o lana whapelepele, o lana whawhanga, o mea umalava na, o lo au fia I tutonu, o le alofa whamatua, ma lona nau ta inga whamoe moe, ina ia tūlai mai lana whanau, po o se atali, po o se awhine, I manuia o le atua, ai le ngata I lea o lona soifua. Whahewai lea o le tāmatua, e whai ai o ia ma fianga, I to tonu o le ainga, I to tonu o le lotu, po lau whai au, ai le ngata fo I lea, o ana wo. E whape nā se ata, lea e ta oto I to tonu o tau tele nome, e peo na tātou whaitawina. Whai mai, e whamamawhai nisi, o le taulanga na whaasino e le tua, ma whaatonu e le tua, ina ia osi ai, le nganga whawhetai le tua, I lona lawe ina o le soifua o Israelu, mai ai kupito se ia o mai I kanana. Whai mai leo le whamtalanga, o te peo na o tala noa, o le tape nanga le tua mo Israelu, po lana tape nanga mo oe, o lo ta oto ai mea e tolu. Mua, e ta pena e le tua, le mea matango fie, ma le lei mo oe. Lua, e ta pena e le tua, ina ia vi ia ai le tua soifua. Tolu, e ta pena e le tua, ina ia e fia, ma maua pea lona lava vi inga. O meana e tolu, o lo ta oto ma sau whaitau, I sou whatau waa I le tusi o tau tel nome, o lo whatonu ai e le tua, I lana whatonunga lona nuu, a e tau nuu I le nuu, ua fola ina I le tua mo oe. Ia e au mai, mea ua wha polo, ina ia ave I le whatawhaitau langa, ina ia ave I le whaitau langa, ma e wha leo ina, ua ou tau nuu I le nuu, sa fola ina e lo ua tua. O lona winga la, o lo ta oto ai maafi fi ai, se fina ngalo le tua,
mo lana whanau ke usiano, a o ina tātou tau nu i le langi, ia tātou ave le whamanu, ma le whawhetai i le tua, ono lona asaina, o le vao filifili sa vali mai ai, lana whanau i le loloto o le angasala, e pe ona tupu ia Israelu, mai ai kupito se ia o lava i kanana. E whapena se vavai, ale whailaunga i le nei tai au. Ma au fesili ai, o whape i lau sila i lau soifua, ma so wola i le tapena ina i le atua o lau numanai. E tali ali tangata ia, i whamanu ianga ua ewa ai ma tātou mata iai. Pea tātou tilo i le sisio manga, o lo ua tātou iai nei, sa tātou tutupu mai i le vao i Samoa, sa whaingatao na maua se mea ai, whaingatao le soifuanga, pei tai wa ta pena i le tua Australia, mo lau soifua mo lo ola, se o tātou sapi ai i ona manuia. Whai mai le whamtalanga, e tātou te tala noa i le tala, whamatala ina i le tusitala o tau te le nome, le vi inga ma le whamanu e ave i le tua. Ai olo iai, o te manao i le ia tātou wat ma ai, i le nuu, po le no fuanga, po le tapenanga, whamatua whaitama le tua, na tapena ai le lumanai mo i tātou. Whai mai le whamtalanga, i le whai upu mua e o, i le whai upu e wha, o le teu te le nome. O lo whamatala ai, le ato i e tumu i fua wha polo, pa ulu ai fua e ave i le tua. Ai sila i le whenga inga fau, i le whamatala ina e Ioane, i le whalinga na ia wa aia le motua pātamo. Whai mai o le ipu auro, o lo iai me manongi, e mu o le taulanga o talo sanga ale au pa ia. O lo ta oto ai, le vi inga, ma le whamanu, ma le whanetanga, ma le malosi, e o lava i le whamavau. Whai mai o lo iai le mana, o le poto, o le malosi, o mea unga lava, e mo le atua, e le mo tātou. O lona winga la, o le whiau, i wha polo le atua, o lona vi inga, ia fo i atu ia te ia, a ia aua lava le tangata whatawa. Pe ae whai tau i le whai upu mua na, e o i le whai upu e wha. Ae sila i le whai upu e lima, e o i le amatanga o le whai upu e sifulu, i le teutele nome, o lo whamatala tala ai, e le tusi tala whai mai, a e umona e ame le ato wha polo i le whai taulanga, o na e tau le iai oe. Lai whamatala mai e le tusi whai mai, o au o lo utama o le suria. O lo whamatala e le auauna, o ia e po ngai mai a Iakopo, o le tupuanga o Israelu, o le nuna filifilia e le tua, o le whanau ua valaawina e le tua e whaimona. Ai o lo ta oto ai nā e le tusi o whalinga, o lona mata upu e ono, o lau tau tinonga le nā i le tua. O lona winga e te whailo i le tua o ai oe, whai mai tau te nome o au o re atali o Iakopo. Sa e tai mai au i ai kupito, po i mātou mai ai kupito, le neu mātou sapi le nuu e tawhei le suasusu ma le meri. Le nuu mātango fie. Ai whai mai le tau tinonga a le whaalinga, i le whaalinga na vai e Ioane. Whai mai le fesilia se tasi o to ina, Ioane, oi la toula. Oi la toula o lo ofu, i ofu sisina. Ao whea fōi e o mai ai. Hoi mai le tali e Ioane, ua e si le fia. O na whapea leo le tala le to ina. O i la toula, na ui mai le puapua ngā. Ai peitai, ua uma o na tā ina o lato ofu, i le toto o le tomai mamoe,
o Yesu ke riso lea, ua ta ua mio tonuina ai i la tau. Isa wa elu o le nuu, ua filifili e le tua e fai mai mona. E ala i lana filifilinga ia Abrahamo, Iakopo, ma Isako. Ai ona po nei tātou le au Kerusiano, e fili o e le tua, e fai mana whanau, pe a fai e tāhina o wofu, i le toto pa ia o le tamai mamoe. O le ala le nā, tātou te uru fale ai i kanana. Tātou te uru fale ai i le langi. O le whamatalaga la le tau tene nome, o lo whamatalatala ai le kanana whale lalo langi nei. Ai o lo whani liwina, ma e vava ai le whamatalanga, a le atua e peo na mori mau i oane, o le langi wa ia tāpena ina mo i tātou. E lema whai o na e sao i le langi, pe a le tā ina o tātou wola i le toto o Yesu. Pai mai leo le whai upu e, le sivaenga o le whai upu e se fulu e o le whai upu e se fulu mal tasi le teu tene nome. O le lau te whai ngoa ina, o le vivi ima oli le atua. Pea peo no ta ua le tātou matua. I le whai unga o le whai upu e se fulu o lo whapea. Whai maile le tusi. Ona etu ina atu ai lea i luma o Iova lo atua. E te ifo atu fo i luma o Iova lo atua. Ia e oli fo i mea lelei. Ua whaia e le atua ia te oe. O le iunga le nā o lo tāso i fuanga, au auna i le tua. Whai mai tā te oe, ave le taulanga i le tua, e tū i le whata whai taulanga, o le tātou wifo le i le tua. O le whailonga o le tātou tāpuai, i le loto maulalo i le tua, ma tātou whape atu, whawhetai i le tua, i laua mi o tonu, ua uwhitia ai o mātou wola, anga sala. Le nei o mātou sapi i le nuu e tawhai le suasusu ma le meli o le langi e le aisona a whaina. E le aisona ila, whai mai o le nuu ma le malama ma le manuia. Pe au nou whaia le tele o taimi, so se tala o le whenga inga tuai. E iailo na whaamutala ina i le whenga inga fau. Le alaua tātou o i le valo anga na tusia mai le tau tele nome, whai mai o le tusia 5 mose, a o lai whatau nuu i le motu o patamo. Whai mai leo le tala, o lo wifo i le tua, ma le oli wa watu i le tua, o le viinga le nai te ave ia te ia, pe a tātou tini le langi. Whai mai le tala o le tusi o whalinga, i le aia seisi mea tātou te o, mai tātou i le langi. Ua nā o le vi inga o le tamai mā moe, ma le tie i le nofo alii o le atua le tamā. Tā lofa i le Fariseo. Pe o le tātou whaitau ia luka. Tā lofa i le Fariseo, ua ia misi ina le toto e tā ina ai o na ofu. Aisea, ona whai mai an talo, whawhetai le atua, ua ou le pei o le latangata. Whawhetai ua ou le ngaoi, whawhetai ua ou le ami o le anga, whawhetai le atua ua ou ami o tonu. O le fisidi, e eise ami o tonu o le tangata. Whai mai le tusi salamo, e le aise ami o le lei, e lea i lava se tasi. Salamo e 5:13 whai upu e tonu. Ai whai mai Paulo i le tusi o Roma, a wāwanga sala tangata uma, ma ua le o i le viinga mai le tua. E le aise ami o tonu, e lea i lava se tasi. Tasi na whamanuanga ua misi e Fariseo. O lona winga o lea whamtalanga, a whai o e tau tino, e le aisa wanga sala, pe ete ami o tonu, o te manao e whai loa ia te oe, e le whai mo oe le rangi. Aisea, e le eta ina i le toto, louna ei. Pe ete le ofu, i le ofu sina, ua ta pena ina e le atua.
Fai mai le te lona. O tala ese le tāua. Ua lema whai o na vaai o na mata i lunga. Aisea, e mai le tua. E whewhe le tua a mio tonu. E whewhe le tua matautia. Aisea, ua na langona ina o ia o le tangata angasala. Fai mai le o le tala. Punou ma pōpōlo na whatawhata. Le tua e. Alofa mai i tangata angasala. O te mana o fo i whai loa ia te oe. Lau tau tinonga lea e peo na whai mai o tau te nome o au o lea te li o ia kopo. A o le tau tinonga le te lona o au o le tangata angasala. Ina ia, tā ina o tātou la ei i le toto pa ia o Jesu Keriso. A whai tātou te ami o tonu, e le aise mea e tā ina ai tātou, a wālo tātou ami o tonu. A whai tātou te angasala, o na whao ngā leo le maliu o Keriso, lona toto sa sā mai e wha ami o tonu ai i tātou, i le tātou soifuanga au auna i le tua. Whanau o le tua le nei taia. Awa nei ngalo le alofo le tua. O se whamanatu ia te i tātou i aso uma o le tātou wola. E peo nau whai atu le amatanga o le masina e taua e tangata o le Thanksgiving season. E tātou te mawhau ai le alofo le tua sa ia tai fo lau mai i tātou. Wa fia whainga tātou te mauai. Wa fia whawhita auli i tātou te whea ngai ao lea lava tātou te ola. Pai mai leo le tala e a fua i lo loto maularo. Le tua e a lofa mai i tangata angasala. O na apa mai leo o na ao e whaola ia te oe. Ma whaola ia te a. Le a fuanga na lona maliu di sa tauro. Na ia whamalingi ina lona toto e tā ai o tā angasala. Ma o tā leanga i le sila whanga lona ta mai le langi. Pai mai o lo sa whai ma nofo le nofo ali i whaatali mai oe. O ea sau tape nanga mo le langi. O e tapena ea mo le langi. Ua uma ona tapena e lea tua mo i tātou. A whai e te le i tapena o te manao e tau ia te oe. Ta lia Jesu Keriso e whai mali ma au whaola ma tupu i lo soifua. Paulea le ala. E tātou te sāwhanga ai ma maua ai lo pou le mauta ua tapena ina e le tua mo oe mau. Suafo Jesu. Amen.